Khaijak khe bole nwng tamo manai? Hingke proshno abo bo je amto bastob ni ghotona theke sama kok. Je Tripura rajyo o jokhon Sixth Schedule manphuru, 1967 simi koijon, koita political party borok dabi khaikha. Aphuru to Tripura tribal borok ek wngya, thansa wngya. Still then ADC to mankha bwle. Hingke nwng tabuk Tiprasa beng thansa wngdi hwnwi ADC dokhol khaikha, hingke tabuk 4 bosor cholikha. Hingke nwng khe tamo, what you have brought about? Amo ekta proshno. Hingke tarpore hingke chini samne political liberator, mane rajnoitik bhabe mukti rwnai hinwi chini samne bohu Congress netritwo bo phaikha, chini samne bohu CPM netritwo phaikha. Akhire chini experience, chini bhagyo tamo kha chwng chugo ta torture, glani, kolongko sara chini kunu maliya se. So unnecessary thwngjakha CPM kom hwnwi 20 plus ano tai 10 bosor kom, kom, kom hwnwi borok half a century. 50 bosor, more than, almost the 50 bosor Tripura rajyo borok sasok khe CPM alo. CPM kale tabuk aphuru boni net result khe tamo khaikha, CPM no andolon mukhi swnamkha, CPM no bong kumo, CPM rok tribal ni kumor swbai rwkha, CPM no tamo khai rwkha khe o kono mane boro jor ja prapti ni moddhe khe tam tong regani omo samung khaio, hai samung khaio hinwi ekta borok no mojuri swnamkha. Nijini je atmobiswas, nijini atmosonman, jolonjori ri, line o himwi sokal bikal line o himwi jindabad khainani, tini hai meeting tong, tini hai ah jaga kwrwngkha. In practical sense to kam to kun khai ko sarkar. Congress ni somoy ko to berong kok sa, are eta hoyto da se bisi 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 korle mairpit mar danga police lathi sara to emon kun manon ta kun. Ei porjonto Tiprasa mukti ni bagwi hwnwi andolon khaimani, rajnoitik andolon khaphuru tabuk position thangkhe je manmani, tobo Sixth Schedule porjonto no lukdakan to mankha. Kintu aborokno a CPM rok hai hai abono porokkhai babo tei niskriyo khai tongkha. Hingke abono Tiprasarokni bhagyo, Tiprasarokni mane Tripura tribal ni je plight, obostha, borok pitiful ebong they are the playthings of jara sinai nungnai, jani por oi chini tribal rok biswas khaio. A biswas rok, a rokhok rok, borokno chini bokhok ni tas porjonto kaj khaimani nukjagwi tongkha. Je ani appeal tongmani hinkhe je ei poristiti boro jotil, hingke teibo se samne age kaham wngnani bwswk wngna abo saimanya, kintu hamya wngnani khub sombhob nukjagwi tongo. Aste aste, aste aste khe phaini Manipur theke Tripura rajyo sopaino, Manipur ni ja poristiti Tripura rajyo sopaino, abo sabo bisingtwi samung khai tongkha, sabo ba uportwi samung khai tongkha, sabo nukjagwi khai, sabo nukjagwi khai tongmaikha, abo saimanya, kintu tobo ani ekta asongkha tongmai, apprehension, je unless and until Tripura ni tribal rok siya hwnkhe sei unfortunate situation, unfortunate poristiti Manipur je wng tongmani hai, chini Tripura bo dangno abono ani ekta kiriman tongo. Karon Tiprasa bade tribal rokno, durbol rokno, gonotontro name serokom gonotontro bumung se swnamwi tongo hai phano, kintu e durbol rokno, osohai rokno, tarpore eko jera weak, both economically, physically, bongno bwtharnani, bongno khini tabukni sorkar kuno hai nukjak. Sei responsibility bongni real sense eko human je right ni upore tabuk sorkar rok aswk bisi kuno bongni pokkhe bachao nukjakya tabuk. Hingkha mangno je tabuk ani appeal to the tribals of Tripura. Hingkhe je chwng politics sara to cholinai mayano, kintu politics o ekta kokno muitu narwkna dorkar je Ingreji sajago je democracy is good in theory. I repeat, democracy is good in theory, but in practice it is a fallacy. Gonotontro sakai misti misti hai modu hai, kintu bastob pokkhe amo ekta borokno banina sara kunu kwrwi. Mane, it is a fallacy, branto, brantikor. Narokom brantikor sai tongo se, abo nwng yang borok phunugo ekta, kaj khlaimani ekta, manmani, kok manmani khe oinota. Amoni je Ingreji o kok samani, bishesh kore chini tribal sikkito borok rok, they should remember, they should know that politics, oh, democracy, democracy is good in theory, but in practice it's a fallacy. Democracy is not politics. Sorry, democracy is good in theory, but in practice it is a fallacy. Hingke omo ekta je, tam samani wngkha, Michael Madhusudan ni kok samani, kuholika, gonotontro kuholika, ekta morisikar somo, kuholika morisikar dusok se. Himba omoni kok bai, bini o kok, gonotontro ni misti misti kok bai, gonotontro ni neta rok ni netritwo kok bai, nijini atmo sonman, nijini chinta bibek abono yakarwi ta rwdi, abono surrender ta khaidi. You should apply, you should utilize your own tact, your own intellect, your own assessment, your own, keno bole, your own, keno bole, tamo nini nijoswo bichar dara khai cholina nangnai. Jokhon mukti. Tobe Tripura ni by and large, precisely, tribal rokni survival ni pokhe jeta dorkar, mane they need autonomy, they need self rule, they need to be set free from the clutches of the administration. Je bongni jara bongno siya winai, siya nukya khe bongni upor je baireni borok rok phai je ei tribal rokni je sasok, o sason theke mukti manani dorkar tribal. Tei omono ekta bini kok hwnkhe tribal ni ostitto ni sarthe, Tripura ni tribal ni sarthe tei kaisa bo dorkar je aaj porjonto je ei Tripura rajyo ekkale to mo sadhin ekta rajyo. 1947 ni simi se bibhinno rokom phunukjagwi tei Bharatborsho bibhinno karone Bharatborsho jukto mankha. Otherwise it has got its own identity. Eta nijoswo ekta sotta tongmani. Hinkhe a sotta, a poriciti, a identity no Bharatborsho jukto man por ta porjonto khibi rijak, undermine khai rijak. Tamoni bagwi hinkhe Tripura rajyo je Kokborok bhasha tongmani, abono se Songbidhan ni include khaijakya. Nepali bhasha included. Nepali ni jaga boro tong saimanya. Manipuri ni bhasha included. Boro tong saimanya. Geti Bangla bhasha eighth schedule included. Bangali o Tripura rajyo Bangali, Bangali rajyo ya. Kintu oroni kintu Bangla bhasha eighth schedule included. Hinkhe chini Tiprasa, o Tripura rajyo agini simi tongmani prai 125 jon raja chakha, bohu purano rajyo. O jagarokni je basinda, adi basinda upojati, o jagani je malik rok, bongni bhasha hinkhe not included, bongni bhasha not included in the eighth schedule. Tamoni tabuk 140 koti, 145 koti borok population. O population o matro 23 jon jatini, 23 jon jati sotta tini bongni bhasha included tongo, ei tabukni je at present eighth schedule o. Meko Nepali, Thungri, Gari, ta Gagra, tarpore hwnkhe nini ei je tamo tamo English rok tongo, tarpore hwnkhe even latest hwnkhe Bodo bhasha rok bo include khe, kintu chini Tripura khe kono include wngya. Wngya mangino chini ei ostitto ni Tripura ni politics ni eighth schedule bo included wngna nango, eighth schedule o, ostom toposilo Kokborok bhasha include wngna nango. Hingke tabukni ei je sikkito jubok juboti boni thani amoni ekta ahban je we must claim for our identity. We must claim for the Kokborok language to be included in the eighth schedule of the constitution. Samne abono chini jubok somaj songo je tini no sitting obono ekta decision nalaikha je agami dine, within very short time, chini somosto tribal sono Alada kono ekta chinta bhabna dikkhito khaina bagwi kono ekta alada moncho separate ekta kono omo da khaimano, amoni ekta chinta dhara. Hingke samne oti shigro ba very as soon as possible, ekta next ekta sara rajyo byapi ekta tribal songothon khainani ekta chinta bhabna tongo. Hingke aboni ahban, aboni planning, aboni request ba aboni planning, aboni je chinta dhara, tini ei mo prothom eye opener hisabe tini o meeting achuk kha. O meeting theke abono ekta ahban bo narwkha.